Marede Mahita Sian Bukwede nomor 557 Dao Dumenggan. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Parangeho kamu manatama di Tuhani, mar guru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloi hamu ma Jahoba mar hite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona mar hite-hite olop-olop. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala para si roha, hupaserep hami ma roha nami di jolom jala hupangido hami tuho, say lehon ma sini roham manggohi roha nami. Jala sodangi roha nami marhite-hite todim, asalam hutinggal hok kami nasa dosa nami, jala hutangi hok kami hatam na badiyai, say paian ma hatam di bagasan roha nami, asamar parbue na denggan hami, hupangido hami saluhut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde hita sian bukwede nomor 706, godang ni pasu-pasui. Patik ni debata dihita di minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis sadarion, ima patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikkon pasangau pemudo na torasmu, asa martua ho jalaleleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakkon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu.
Atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Mared dehita sian buku ede nomor 174, torop dope nasiati. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale amanami jala di batanami, na di banua gijang pargogo na suatu dosan. Pardega basa doho, jala roh di saliling-liling na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradopoko, jala jot-jot do sungguli hami rimasmu, marhite-hite pangalasyon nami di hatam. Palua mahamisian ihot-ihot dosai, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tabigema bagabagan debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Ay dangadong imbar ni ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabipitor binahen ni basa-basa marhite-hite sian asini rohana, inorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digidjang. Amin. Maredde hita sian buku ede nomor 600 sia, si kopdo asini roham. Hata ni debata epistel di Binggutta sadarion, imana tarsurat di surat Heber 10 tolu, pamuka siat ayat sada sahan rodi ayat tolu. Tajahama marsorin-sorin. Manoktong ma holong ni roha ni dongan. Unang halang guson hamu partamueon, ay marhite siani ado ditamue hala akasulusuan so pamotoan na. Ingot hamuma akan natarhurung, songon narap tarhurung. Songoni akan natumaon na porsuk, ay dohot dohamu di bagasan daging. Ima sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Maredde hita sian buku ede nomor 700 sada, tuhodo au marpadan.
Tahati dakkom ma hapor siao tai, songon na hinati dakkon ni dong atas hapor siao di sadok portibion, rap ma hita mandok. Ahu porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di parbadia at dorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamun debata Jehoba amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Martang yang maita. Diho matama puji-pujian hamalateo desobah rohanami Tuhan. Dak kapalang dengan dibasa menauk patarung ulunami. Sian minggu naung salpu, tu minggu nai baru ditikyon. Ali jahupa debata manami, hodo lasniroha nang gugonami di ngulunamion. Pujion nami doho manoktong di hari-hari ni ngulunami. Tuhan, di bagasan mingguon, gudang do sihubasan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulunami. Songonima terlumubi nang pakubasyun ni huriam di sadok portibion. Pargugui dongani jela parsahalai akan aposomi. Laho mamaritahon barita nauli. Asatorop na porsea di guarmu ali Kristus Jesus. Songonima nang secara khusus di tonga-tonga ni huriam hakabipi. Pargugui ali jahupa debata manami jela parbisuhi. Iduk ni huriami lau manguluon huriam hakabipi. Songonima nang kaparhubas ni huriam di tingkat distrik. Resot di huria nang di ganup wikpe. Lehol las ni rohadu gugu di tonga-tonga ni parhubas ni huriam. Lau makubas ni huriami. Asalam torop bilangan niaka na porsya diho. Dang tahu Tuhan huriami lau makubasi akan rekod di tonga-tonga ni huriam yang gosomar donga toko. Alani Tuhan sailekon magugur las niroha lau patupahun pakubasiun nauli tau pamujion hasangapon nang dikoarmi. Ali jahupa debata manami songonima nang namasa di tonga-tonga ni Purtibion, nang di negara nami Indonesia, pangotak ni sahid COVID-10 sia dang marhaujungan dobe. Tuhan asi maroham. Lekun mabisuk do kapistaran dia kapanggonggo minami Tuhan.
asa marhite bisuk do kapistara na siya ko. Tau na sida patupaho pakubasyon na dumasip tahe. Asa unang lamrarat COVID-19 siya. Asa marhamalumon ng portibyon sok songonima ng bangsonami siyan COVID-19 siya. Songonima ng Tuhan ng diaka na mangula dito nga tonga ni pangubation aka para medis. Lehon gugo do las nido hari na sida. Lau patupahon pangubation ni. Asa marhiti Tuhan. Molo penasida patupahon pangubation. Hamalumon na siya kodo ido pangiduan nami Tuhan tuaka na marsahiti. Lehonomu hahisaron na siya ko. Torop alijahu pada bataman nami na marujungulu siala pangotak ni COVID-19 siya. Bocaro hanya keluarga nang jumulo niala mi. Ali Tuhan apuli ma akka namar sitawnoni. Ahu botok kami do Tuhan marhite apul-apul ni siya ko. Taruli gugu do las niro hama nang nasida. Ali jahu pada bataman nami songonima nang pakubasyon ni huriam hakabipi ditikina nang roon. Nanaing patupaon na Tuhan rapot padita. Lehon magugo do las niro hadia kapanitia tahe. Asaboy di patupanasida pakubasyon na dumasip. Anggia Tuhan mardalan parapoton ni pedita di huriam hakabipi do denggan ditikina. Asa posto rohanami Tuhan dapat maka kaputusan nauli nama bay duminggan lam humebang tahe pakubasyon tua katiki-tiki nanangro di tonga-tonga ni huriam hakabipi. Ali jahupa debata manami songonima nang di tonga-tonga ni huriam, nang di Indonesia, nang di Portibyon, lehon roha na masya holonga di kami tuaka dongan nami. Aidang tarahut nami Tuhan parsauran nauli, parsauran nadingga doh dongan nami. Ia somar dongaton gugonito dimto di perubajiai. Tuhan patauma nak kami masih urupan mangalihun gugu nang tuaka dongan nami nagali. Ayo boto hami do Tuhan dak tau hami mangurupi akka dongan nami. Ia sujumulo ho nang mangurupi hami. Asi maroham patau madi hami pakubasyon si songoni. Tuhan nami jala debata nami marningo do hami Tuhan nang aknama satahe di tonga-tonga ni gulmit ni ganup luat di Indonesia maragam hamawolon maragam alijahupa di batamanami parukilon pos dorohanami Tuhan di tonga-tonga ni hamawoloni lehomma roha nama siurupan di ganup luat na mengadupi hamawoloni ayo boto hamiru Tuhan molorile korroha nama siurupan tagamun tubuh akalas tiroha di ganup luat nang inganan petahe marhite pasum-pasum. Songoni manang jahu pada batamanami di bagasan partiknya non. Elekonomi dua tudopam munasangap jalan amar muliai. Pasu-pasu mahuriam hakabipi. Asa gabe pasu-pasu huriam hakabipi. Di tonga-tonga ni gulmit pakubasyon na. Tahu mana humalia kami manada. Haujak ni huriam hakabipi di tonga-tonga ni Portibyon nang di Indonesia mabuan pasu-pasu las ni roha tu nahumaliang hurajumi hamido Tuhan ngulu nami namar lauk dusa do asi maroham urasi mahami sia dusa pangalasyon nami asa talup hame gebe anakonmu jalo masarne tanging ililit namion nahu sobaho kami holan mangasahon Guarna anakmu Kristus Yesus si Pangulo kami. Amin.
Marede mahita sian bukuede nomor 178, Roma tu Jesus huhut pasahat pelean sada A dohot sada B. Jesus, Dameni debatana sumurung sian saluhuk naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurien na diholong itu hatta, tatangihon mahata ni dibata jamita di minggu sadarion, tarsurat di 5 Musa, bidu 24, mamuka ayat 17, sahak rodi ayat 10. Songonomma didok disi. Dang jadi papeolommu uhum tuhalak dagang, dohot tudak dana nasopot somarama, jala dang jadi buatommu ulus ni paropuan nababalu bahen sikoram. Iko paingotingoton ni roham tahe hatobat dohona jolu di Misir. Hape nunga di tobus Jahoba de batapo siani. Alanido ubain hudok koko mangulahon sisongoni. Ido sahakna. Tuhita saluhukna na dihaholongi tuhatai. Molo holong rohatta di debata. Holang dohita sian napapeol uhum. Ido nang nadiodolhon tuhala Israel najulu, laos ido naing patar di perdalanan ni hakristianota sahatu partikianon. Dinatatangihon hatan itu hatta dison boy maidauta na arga situtudo jolma di debata. Jala alani ima songon aka naporsia di debata. Hala Israel nang hitape. Ikon argado nang jolma dihita. Molo tapamana na 2 ayaton, dia 10 pitu dipuka marhite-hite nama do dang jadi. Lapatan na dang jadi tuaka na papel uhum, dang jadi tuha jahaton. Alai dia 10 lalu dipakai hata ikon. Jala hata ikonon dipakai tunadenggan. Jala molo di hata bata dipakai hata dang jadi, macai takas don diodolhon. Jala molo hata ikope na patuduhon na ikot takas don diodolhon. Asa idaotta manuaing marhite-hite hata ni debata na tabigi di minggon, arong madua nagabi odolan nanaing jakonot tanian. Di bagas Allah siroha marhite-hite hatan itu hataon. Na parjulu ima panadaon natakas di debata dohot nasa pabahenanna.
Jalan apa dua hon ima pakanguluhonon manak pabahenan natikos di lomoni rohani debata. Tapuk kama marhiti odolan nomor sada ima panadaw natakas di debata dohot nasa pabahenanna. Torang dui di parata tuhala Israel molotajaha di ayat 10 lalu na uktabigi nakin didok disi ikon paingotingoton ni rohab tahe hatobat dohona julu di Mesir hape nunga ditobus Jahoba di batapo siani. Na di parata do Muse tu perningotan tu haporsiaon ni hala Israelon situasi na niadopan nasida manangopun nasida na julu na matsai paet situtudo ngulu nasida uju di Mesir ala hatoban nasida. Buasa paet ala taboto takas ia hatoban ima halak na boy dohonota diperlakukan hira sepasang mur dan baut di dalam sebuah mesin produksi. Manang dohonot tama namangodol hot tanggung jawab alai sopa dohot hak. Asa dohonot taposado pernyahapan ni hatuban. Alai di situasi nasongonima di hapaeton nanyai nasidaima didok diturpuhon ditubus debata nasida. Jala molotaida na diodolon hata ditubus nama dok naso gogo ni hala Israel do lau paluhon nasida sian perhatobanani. Dada ala ni malo nasida ubain boy ruar nasida sian perhatobanani. Na ditubus debatado. Na debatado patuduhon huasona. Jala hataridan ni holong ni rohani debatado. Ubain na ditubus nasida. Alanyaha song natado naking. Ala argado jolma di debata. Argado hala Israel na di perhatobani di debata. Argado sude jolma di adopan ni debata. Asa molodung di parataon paboa na ditubus debatado nasida nauk takas di persaulihon nasida holong ni rohani debata pabahenan nauli siat debata di nasida onma naing mangojar rohana nasida padan nasida tua dopan ni debata napa dua hon nahugwari nakin ima asa jupang nian pakangoluhonon natikos pabahenan natikos di lomoni rohani debata dia mai ayat 10 dang jadi papeolommu uhum tuhalak dagang dohot tudak danat nasopot somarama jaladang jadi buatonmu ulus ni paropuan nama balu bahen sikoram taboto takas hamua kadongan naginwara dison halak dagang dak danat nasopot somarama nama balu na makarikoton perhatian nama karikoton pangurupion sianaka dongan jolma. Jalamuse molo uju di perhatobanan nasida dang lomoro hanasida diperlakukan songoni ngulu nasida naeng ma dong ditubus di bata bangsui di najupang nasida di tonga-tonga nasida halak dagang dak dana nasopot samarama akka nama balu na matsai arga di tuhatai arga manang nasida di julu ni halak Israel. Idob ben nan idok nakin molo holong roha di debata. Pastido holang sianakka na papel uhum alai gabe saurdot tu debata. Molo arga akka jolma nasongonod di debata halak naung takas marsaulihod dengan bahasa di debata saurdot ngului maka holongi akka dongan na makarikoton pangurupion.
jala molo tayah pamanat sian buku na badiai hamo kadongan, sahat tu padana ibaru di parngoluon ni huria na parjoloi nang misionaris na rona jolo tu Tanah Batak macai torang do dihita songo dia diodolhon naikon si urupan si haolongon aka jolma teristimewa akana makarikoton pangurupion khusus. Taboto takas songo dia panurirang Amos namat suarahon asa di pajongjong hati goran asa menghargai mengaradoti pangurupion tuaka naginosagosa. Jala di padanai baru macai torang orang dihita songo dia Tuhata Yesus maka holongi maparohahon aka jolma na mungkin dang dianggap manang na dianggap lebih rendah sianaka jolma biasa. Ido bena di dok Tuhata Yesus nasa na binahemuna tu sahalak anggiku na meton na tuau dui ninna Tuhatai. Jala termasuk ma di jamita na tabigi di hari Minggu na salpu di perdalanan ni Tuhata Yesus lau tu Jerusalem. Adonggo na jauh-jauh di pinggir dalani molo akka jolma torop dipikiri dang tau nian halak nama bitungon jauh-jauh tu Yesus hidup benar diorai alai taida do songo dia Tuhata Yesus nakpe dia bati akka jolma nasing nakpe hurang arga nama bitungon di situan na torop alai tu sido tertuju rohani Tuhata hidup benar di jauh jala di leon hamalumon ala songo nata doki argado jolmai di debata songo dia pe rumang ningoluna taingo do nang huria na parjoloi songo dia nasida mangaleon akan arikot tu akan hurangan di babaki nasida dia ken rupani sada hataridaan ni holong ni rohana nasida do asadong mangaradoti akan nama balu do takkan asing nunga patari di hangoluhon huria na parjoloi jala mauliate tadok tu Tuhatai lausido na nialaman ni oputta suduk na parjoloi di habatahon di naro parbarita naulii si kopdo barita nauli di buan diajarhod jala diulahon songo dia nasida mameleho diri na mangurupi akadongan na di bagasan hagaleon jala molo di palua nasida ditobus nasida akka hatoban di hati-hai hataridaan ni holong nasida tu debatadwe di bulan Oktoberon hamo kadongan gonok mahita 100 ono 10 tahun macai balga holong ni rohani Tuhatai asa molo nang diodol hot tu bangsoon bangso Israelon na julo hinarik kok ni manaili tu budi lau mangarimangi marnida muse pabahenan ni debata di nguluna sida lau somma di parata tungolu ha kristianotan waing macai denggaddo manaili hita satokit tu pudi marnida naung ditubus Tuhataido oputta halak Batak sudut na parjolei gabe sahat tu hitan waing ditobus sian hapaeton hapariron di parngoluon di perdagingon alai laos mangiu do laos doho do ditobus hita sian nasa dosa dohot hagaliotta asa molo torangot dihita songom bangsui lausima mangojar ngulutta maka nguluhon na pinangido ni Tuhatta muluta jaha hamo kamang hamo kenang di hatan itu Tuhatta Matius pitu mamuka sian dia 12 secara khusus manang di Matius 20 ayat 20 songo dia hinarik kok ni na mga leon perhatian tu akan apugus songo dia hinarik kok ni na pajongjokon hati goran di tonga-tonga ni parngulu si ganopari di Matius 7 ayat 12 nakin didok saluhut na pinangido ni rohamu si bahenon ni halak tuhamu ima baik kamu tunasida lapatan na molo tahirim tapangido
naeng diurupi halak hita ditiki hagugutan. Urupatta makadongan na taida na tongon di bagasan hagugutan. Molo tahirim tapangido naeng marhalabohon nakadongat tu hita. Laos halabohon ma na tapatupa tu akadongan. Songo nima nangakaulaon na denggan nasing. Alay saluhu naon marmual ma sian panadaot tanatakas di debata doho nasa pabahenan na nauk taparsaulihon. Ima gogota, ima semangatta, lao patupa akka nadumenggan di bagasan ngulutta si ganopari mangasahon tuhatta naung manubus sita di ngulu tanoon nang di ngulu natahirim di hanguluan sugut. Amin. Ale Tuhan debata manami, porosea si tutudu hami Tuhan, ia bui hami taripar, mangulu sahatu sadarion, hataridaan nina holong doro hamdi hami, naung ditobus hodo hami Tuhan. Asiroham Tuhan parata tu rohanami bi, holong ni roham mamukka sianak kau punami na julu, nauk tinobusmu, gabe bui dumenggan perngulun nami nuaing, jala perjabar hami di harajaumu. Asa marhite na torang, huida hami, ulommu di bagasan perdalanan ningulu nami, laos di bagasan lasiroha do gugu nasiakko mahami Tuhan, pakeommu, lao patupa nauli na denggan, maka holongnya kadongan nami, natongon marukil, natongon di bagasan akka hahurangan. Atong ale Tuhan tujuluan nyarion, mardongat toko mahami ganupari. Ay muluho dongan nami, las dorohan nami, margugu dohami, jala gabe akka sibuan las niroha hami, dingulu nami si ganupari. Marhiti Yesus Kristus si paluami. Amin. Maredemahita nomor 467 ayat sada rodi 2 asini roham hupuji laos papungu pilihan. Tatangya koma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan, doho nasa ulibasa na moliutus. Hupasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabewap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasiak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girigir hami maddok muliate tuho.
Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmo, sai Roma harajaumo, sai saut malo maniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim.